No, kailangan nila ng tres si Konupel nasa bench. Ina mo, Kon, ayop ka. Ngayon ka pa nagbulturok sa play-in. Kung kailan laglag talo kayo, papaulin sila dito para free throw lang. Bang! Bang! Oti! Oti! May pag-asa pa match winner, guys. Oh my God! Napakahirap ng tira na yun, ah. Tangina, catch and shoot, pare. Buti ka mo, hindi pa siya pinaul ng bantay niya. What the fuck? Kay Lamelo ko nakatingin, tsaka kay Brandon Miller. Oh? Ino. Konupel, kahit isang tres lang sana sinot mo eh. Isa lang sana eh. Inyo na yan eh. Pero sige, may overtime pa naman. Total, wala namang bam eh. So lamang sila sa OT dyan kahit papaano. Mas bata yung mga yan. Mas kumpleto sila. Please, one stop. OT. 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 Okay, atras na. Jabate. Atras onte. Jabate. Bubelo yan. Bubelo yan. Okay. Okay. 4. 3. Hero. Rebound. Ah! Sayang. Kala ko makaka-rebound pa tapos hagis eh. Hail Mary sana eh. Basket. Melo. Melo. Bang! Beautiful play, pare. Kanina nyo pa sana ginagawa yung mga atake-atake na yun eh. Depensa. Step back. Rebound. Okay, nananablay na si Hero. Nananablay na si Hero. May match winner ako dito, tsaka plus 5.5. Ah! Nice one. Takbo! Pambidyoke! Nirabas! Pambidyoke! Ganun yung ginawa ni Michael Jordan sa bidyoke ah. Ayun oh. Kala ko dadakdak oh. Kinaliwa pa yarn. Kinaliwa pa yarn. Sama na rin sa bidyoke yan. Okay, depensa tayo. One stop GG. One stop GG. Uy. Tapal ka bo! Binibiro nyo pa yung Miami. Miami Heat yan. Pasok nyo kaya si Kemba Walker. Andiyan sa likod oh. Takit tayo please, please. Melo, atake na. Huwag mo na sunugin yung shot clock. Screen! Walang screen? Wala. Utang ina. Ay nako. Ay nako. Shot clock. Melo. Nice one. Bang! Oh! Pinoy step! Pinoy step! Pinoy step! Oh my God! Pinoy step! Yan ang sinasabi ko. Atake, pare. Atake. Nanonood yata ng PBA ito sila Melo eh. Alam na alam yung Pinoy step eh. One stop, it's over. One stop, it's over. Ganda ng play. Putong ina talaga. Walang iya talaga si Hero. Sige, sige. Wala nang timeout yung mga yan ha. Melo, walang turnover, Melo. Walang turnover, Melo. Melo! Putang ina mo, Melo! Hero? Puta, may foul pa! Oh, shit! Oh, shit! They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they Ina! don't understand. Wala man lang kasing tumulong kay Melo. Lahat nakaabang dun. Disgrasya pa yung match winner talaga. King ina nyo, ayaw nyo talaga manalo. Ibigay nyo na sa Miami Heat yan. Mga animal, magburakay na kayo. Ablay mo. Ang ina, baka sumablay sa free throw yan. Ano to, double OT? Lalamang pala sila. Ablay mo yung sa Melo. Ayan o, Hero. Itatawid na lang nila yung bola. Lahat nakaabang sa kabila. Ablay mo isa, Hero. Eh, sinablay. Ay, mouth. Patay. Ay, isa lang lamang yan, pare. Hindi nyo kailangan ng 3 points. Please, atake. Atake tayo. Para kahit papano. Nice one. Nice one, Melo. Nice! No timeout. No timeout. No timeout. Sablay. Sablay. Naku. Naku. Tapal. Tapal ka, boy! Bola! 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 Utang ina nyo, Hornet! Aatake ba ako sa puso, mga animal? Tangina! Ang hirap nyo! Ang hirap nyo tayaan sa match winner! Pinahirapan pa kayo ng Miami dyan? Wala lang ang bam yan?